Hej, tikilluarit Miss Dalager Vlogimut. Ullumikkut pisiakka eqqartussavakka. Aallaqqaammut eBay-minngaanneersoq eqqartulaassavakka, atulaareernikuugaluarpakka, taavalu aajuku stamperutit. Ukua akikinnersiuinnarlugit toqqarnikuuakka, taavalu ukua uanga nuannarereeriarakkit pigereernikooriarakkit, siornatigut kammalaatima pitaarerusoriarmanga pisiaritiinnarnikuuakka piginikuusakka, taava uku uterteqqikkusullugit, pigileqqikkusullugit pisiarivakka. Iluarisorujussuuakka, atoreeraluarpakka, kisianni una nerrivinnga portusoorujussuugami issiavigalu pukkittuarannguulluni, imannak iluamik iluatsinngitsoornikuuakka kingullermik, Facebookikkut allaaseritallarnikuuara kukiksuliarinissaa eqiagilertarnikuullugit iluatsinneq ajulertarakkit. Kisianni taava iluarisorujussuusara aamma. Ukua eqqarsarpunga qamani nerrivitsinni qanormaa suliaralugit misileqqilaarniarlugu una nerrivik portoriarami. Allaat ajorami imatut portutigisoq isiginiarsaralugit. Hallo. Taamaanniarsaraluni, taamaammat assorujuk qamani misileqqaarusuppakka ilitsersuusioqqinnginnanni. Taava kisianni iluarisorujussuusara, alkoholi atortorujussuusara, pinnersaatikka salittuaannaavikkakkit. Taava eqqarsarlunga iluarpallaaqaaq taanna sprayertarnera, mistiugami imannak angisuunik dråbeqanngilaq. Erseqqatuuippoq. Huh. Ima iluarisorujussuuakka seqqartartarnera, taava eqqarsarlunga e.l.f.-iminngaanneersoq, qanormaa setting spray, taava iluaanngilakka, eqqarsarlunga immaqa uunga atorsinnaassallugu, kisianni eqqarsaatiga eqqaalaassuara sumut atorpiassanerlugu. Taava kukinut aamma Brugsenimiillunga 20 koruuninik takoriarakku aappaluartoq toqqarpara, tungujortoq qorsorpaluttut assigiinngitsunik toqqagassaqarpoq, taava una aappaluartoq uanga eqqarsaatiginera immaqa piseqqissinnaavunga, 1995-iinnaqarami, kisianni una naammagigallarpara eqqarsaatinnut una glassiummat, svampitaa taarsertarlugu taavalu neglelakfjernerinik kuisilaaginnartarlunga eqqarsarpunga siunissami taarsaqartarniarlugu, taava allanik pisiortunngikkaluarlunga taakkua uanga pisiarinikuusakka nungussinnaaniassagakkit. Taava suli ammarnikuunngilara tipeqarnersoq naluara, qanoq innersoq naluara, eqqartorsinnaavara siunissami atulersimariarukku. Taava aatsaannguaq una immiukkaluarakku, kisianni qalipaataa ajorami uteqqippara, kisianni aatsaannguaq matsimik liipeqqagaluarama taava uuminnga qallerpara. Taava misigisimavunga uanga una tulluarisorujussuullugu, qanormaa lip gloss Maybellineminngaanneersoq Color Elixir Lip Lacquer, una qalipaat Petal Blush. Qalipaataa imaattumik assingusorujussuuvoq, Angel, MAC-iminngaanneersoq, kisianni assigeeqqeqqissaanngillat, una glossiugami Angel imaattuugami. Puigorpara atia imaak, kisianni qalipaataa ilaqutariippasittorujussuupput. Taava massakkut atorpara lip liner East End Snob, Rimmeliminngaanneersoq siggukkut tamakkeriarlugit, taavalu Dose of Colorsiminngaanneersoq Soft Pink, imatut qalipaateqarpoq, uku pigmentilerujorujussuupput, takusinnaavat qalipaataa allaanerulaalaartoq, aappaluarnerulaartoq, una peachy pinkiusorujussuuvoq, kisianni peachiunerulluni immaqa uanga atoraangakku tulluarisorsuuneq ajorakku aappaluartulerlugu atortariaqartarpara, kisianni MAC-itulli tipeqarpoq una, pigmentilerujorujorujussuugami iluartorujussuuvoq, aamma soorunami taanna eqqartuleriasaarikka, massakkut taanna eqqartornianngilara. Uteqqippunga Maybellineminngaanneersoq una, qalipaataa ersaritsikkusukkukku, imaasioqqaarlugu taanna nusukkukku uani produkteqarnerusussaammat ataasiaq imaasiinnarnerani, taava imaasiinnarlugu atorsinnaavat, takusinnaavat qalipaateqalaarpoq. Taavalu kisimiitsillugu aamma atorlugu ajorpallaarneq ajorluni, kisianni tipigissorujussuuvoq, allaanngilaq tipigissaaq, imatuunngitsoq nerisassasunnit arlaasunnit tipigissaatisunnittorujorujorujussuuvoq. Taamaammat atoqqaarakku sivisoorujussuarmik naamagakku iluaagisorujorujussuuara. Taava kisianni e.l.f.-iminngaanneersoq liipeq Atoriarakku una eqqarsaatinik mamaqariarmat uku tulluartittorujussuullu, qalipaatit natural kusanartorujussuuvoq, taavalu qalipaataa assinguttorujussuulluni, taamaammat eqqarsarlunga immaqa una lipstickitut atoriarlugu. Taava qaavatigut taanna tipaa canceliusarlugu qanoq taasarpaat, tipaa qallerlugu iluaakkunnaamitissinnaagaat atoruminarninngorpoq, kisianni suli naamasinnaasarpara lip gloss tipaa takusinnaavara, qalipaataa assigiittorujussuuvoq, aappaa mattiuvoq, aappaa glossiulluni, taamaammat qanormaa, taava una mintisuneriarama aamma e.l.f.-iminngaanneersoq lip glossi una mamaqarami susunnippiarnerpoq tipigissaatisunnilluni plastikkusunniusalluni, taannartaa peersinnaasarpaa una atorsimariaraakka, iluarinerujorujussuusarpara una atorlugu, kisimiitsillugu atorsinnaanngilara, iluaagisorujussuara taanna, tipaa massakkut naamaannalerpara siggukka imaattut tallakkakka, tassa taamaakkami illit tipillit iluaagisartorujuugukkit taanna pisariaqanngilaq ilinnut, kisianni pisiareersimagukku sulilu atorusullunga sulersuaq pisiarerusunngikkukku e.l.f.-iminngaanneersoq matte lipstick pisiarereerlugu, siggutit imaattoriarlutit qallilaaginnarsinnaavutit, taamaasillutit atorluarinngorsinnaallutit. Taava aamma una maani body mistinik takunngisaannarama, Beautycology Brugsenimi 30 koruunilik pisiarivara, mikisunnguuvoq, 100 milliliteriulluni, taava refreshing and hydrating with added moisturizers. Fragrance mist tuluttut oqqarinnerpaajunngilanga, kisianni taama allaqqavoq parabenitaqarnanilu. Taava limeta iluamik naamasinnaarpianngilara uanga nammineerlunga. Kokossisunninnera uanga mamarisorujussuara, allaanngimmat taakku Pisiffimmi kokossi kipparissuaqqat nerisassat, cremertakka taakku. Taakku toqqeqqeqqissaatit peqarput, immaqalaaralaaralaaralaannguaq limeisunninnera naamasinnaavara, kisianni naamaannavillugu kokos kisimi eqqaanarnerusarpoq, kisianni limetaata friskiunerutittorujussuuaa, taamaammat nuannarisorujussuarniarpasippara, kisianni aatsaavissuaq misilippara aminnut imaattorlugu. Tipigissorujussuuvoq, uffareernerup kingorna seqqartaannarsinnaalluni. Tassa taakkua ulluni kingullerni pisiarinikuusakka, neriuppunga nuannarisimassagat, ajunngitsunnguuniarisi, takoqqikkumaarpugut. Bye.